başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayaklarının altından akan toprak, toprak ve topraktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında, geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yârimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırık uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar. Bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kanuların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı ve aynı yorgun alışkanlık içindeydi de. Ve 15'lik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu ve ayın altında kanlılar uyuyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Yağmur çiseliyor, yağmur çiseliyor. Yağmur çiseliyor, yağmur çiseliyor. Serzin esnaf çarşısında yağmur çiseliyor. Yağmur çiseliyor, korkarak, yavaş sesle, bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor, beyaz ve çıplak mürtet ayaklarının ıslak ve karanlık toprağın üstünde koşması gibi. Yağmur çiseliyor, Serezin esnaf çarşısında, bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'in bir ağacı asılı. Yağmur çiseliyor, gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir. Ve yağmurdan ıslanan, yapraksız bir dalla sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor, Serez çarşısı dilsiz, Serez çarşısı kör. Havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü. Ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor.